Betul. Lôn selaku ureuëng nyang udeb bak media sampai detik nyoe belum pernah menyerang MPTT dan belum membenarkan pihak yang lain gara-gara MPTT. Ini perlu digarisbawahi. Alhamdulillah. Paham kira-kira? Su'ul adab geutanyoe sidroe santri bak tabela gurée teuh timbul fitnah, rhot maruah gurée. Kiban cit tabuet muta'lim-muta'lim. Kiban neupeugah su'ul adab lôn bela Abuya? Ureuëng nyoe tabela. Hai, meunoe jadi tan santri. Watée neubela lé droeneuh Abuya Amran, seolah-olah Abuya Amran nyang salah. Nyang peureulée neubela lé droeneuh. Padahai bukan salah Abuya Amran nyang peureulée nak bela lé droeneuh. Kiban bah lagée nyan. Maksud droe kiban, salah kiban. Nyan kamoe wéwét, nyan kamoe wéwét, nyan. Bukan, lagi bela Abuya Amran. Hah? Boleh, boleh, boleh. Gurée, jadi kan malam nyoe lôn lakée bak droeneuh, coba tanyoe peugah haba, hati dengan hati, dengan dingin, bék terburu-buru, bék beungéh-beungéh, kan? Bék beungéh-beungéh jih, beuh hati. Jinoe, beleh, jinoe, lôn bela, jinoe peurtanyaan peue? Peue beuna peurtanyaan? Diki peugah peue beutôi Abu Amran nyoe sesat lagée peugah Abu Mudi. Lôn hana lôn sinde, hana lôn peugah nama Abu Mudi. Lôn peugah siapa pun orang yang mengatakan saya bisa menjamin Abuya Amran nyoe hana sesat. MUI sudah memberi rekomendasi. Meunyoe beutôi Abuya Amran nyoe sesat, neutuléh bak rata media. Siap nyoe hai, takue nyoe dipancong siap. Meunyoe na bukti memang, MUI mengakui Abuya nyoe sesat, siap koh takue. Jeuet neurekam layar, neupeugah lam rumoh nyan. Kon haba cilek-cilek nyoe, kubela aneuk Abuya Ahmad Dahuli. Kubela aneuk Abuya Ahmad Dahuli lôn. Betul, betul, betul. Inan kucok ileumèe lôn. Di Aceh nyoe, inan kucok ileumèe lôn. Droeneuh malem Imam Al-Ghazali. Deungoe lé, droeneuh malem. Hana payah buet contoh Azhari. Bak bela aneuk Abuya, hana meucéh droeneuh mandum ureueng. Berarti droeneuh Imam Al-Ghazali berarti ureueng benci neuh keu Abuya. Kada ada fu. Ilôn hana lôn haba lagi. Iem droe bela. Droe ka hana ileumèe, hana muphom. Iem droe. Inoe lôn peumeunteung. Gurée Imam Bukhari, bék takheun keu gob hana ileumèe. Karena watée takheun keu gob na ileumèe. Makanya kah sombong that, ho keu Imam Bukhari, kah sombong that, keu paman muda nyoe beuna soe lé kah. Bék karu, lôn. Bék sombong kah. Bék karu. Bék sombong kah. Ngeri, ngeri dah peuhaba ngon apa gampông ngon gampông. Bék. Ya. Apa nama? Nurdin. Ha. Lôn droeneuh, lôn sering lôn kalon-kalon, gurée, tapi nyoe hana muphom, Rin. Ya. Tapi lôn rasa gurée kan. Ha, meunyoe jeuet lôn saran. Jeuet, jeuet. Ha. Ha, nah, jadi kasus-kasus nyang teungoh na angkat lé nyoe alangkah bijak jih, bék na angkat lé droeneuh. Jeuet, jeuet. Ha, hai meunoe, menurut pemikiran lôn, karena kasus nyan adalah kasus ulama besar. Jadi, hana layak diangkat kasus nyan oleh geutanyoe nyang pion-pion nyoe, malah timbul fitnah. Betul, betul. Timbul fitnah keu Abuya dan timbul fitnah keu Abu Mudi. Jeuet, jeuet, jadi, insya Allah. Jadi, meunyoe rencana neuk share-sharing ilmu agama, ya share mantong berkaitan dengan hal-hal yang lain. Betul, betul. Ya, tapi, karena meunoe gurée. Ya. Betul. Karena watée neuk angkat kasus nyan, untuk itina Abu Amran, gara-gara droeneuh peugah fitnah. Jeuet, jeuet. Nyan kan tu siapa yang bertanggung jawab? Kan gara-gara, Jeuet, gurée. Tapi sebetulnya jih, gurée kan. Tapi sebetulnya jih tanyoe kan. Bék teuga that cit meusinde-sinde bak medsos. Nah, hana peue, boleh. Oke, oke. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Tokoh Sultan Pelapon. Boleh, boleh, boleh. Hai tokoh Sultan Pelapon, na pernah lôn neukalon kukheun keu Abuya, na pernah? Na pernah lôn neukalon lôn kukheun keu MPTT, na pernah? Boleh, boleh, boleh. Meunyoe karu lôn peumaté ru meunoe, lôn. Boleh, boleh. Nyoe lôn Imam Bukhari nyoe paman muda. Jadi bék meudawa na baru nyoe. Jadi, lôn tanggapi bacut. Nyoe lôn paman muda, bék meudawa baru nyoe. Gurée Imam Bukhari. Gurée. Wan, wan, wan. Lôn, ai, nyoe lôn tanggapi bacut. Memang jeuet, insya Allah hana lôn peuék lé meunyoe lagée nyan droeneuh peugah kan. Cuman kan, meunoe maksud jih. Jadi na ureueng teumanyong, peue beutôi Abuya Amran nyan lagée Abu Mudi peugah sesat? Lôn kon lôn peugah jawaban nyang seubeuna jih, hana sesat. Dan lôn bela gurée lôn, dan lôn bela aneuk Abuya Muda Wali. Jinoe meunyoe aneuk Abuya Muda Wali hana tanyoe hormati, kiban penjelasan lam kitab Taklim Taklim? Geuyue hormati gurée, aneuk gurée dan ureuëng nyang menyangkut hubungan deungon gurée. Bacut lôn peugah Teungku Imam Bukhari, pernah lôn deungoe lom Abu Mudi mengatakan peue, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa Amran Wali." Aku berlindung daripada syaitan yang terkutuk dan Amran Wali. Kiban nyoe até lôn. Watée lôn deungoe aneuk Abuya Muda Wali lagée nyan dikheun. Di jeuet, permintaan droeneuh nyang hana lôn bri lé. Dan ureuëng nyang nonton pun bék dikheun, bék diteunak aju. Angkeu tanyoe awak Aceh nyoe bagaih that teunak gob. Ka lheueh lôn peugah bunoe kon lam video, teumeunak nyan dapat mengurangi keberkahan umur. Kon nyoe meunan gurée kan? Ya, betul. Droeneuh nyang leubeh muphom. Tapi meunyoe droeneuh lagée nyan neulakée, insya Allah lôn jih karena maksud jih bék jih kan. Tapi lôn meunyoe ateueh aneuk Abuya Muda Wali dikheun, keturunan Abuya Muda Wali nyan lôn dong beukong. Pakon lôn peugah? Karena di Aceh nyoe mandum termasuk Abu Mudi harus hormat, harus takzim kepada aneuk Abuya Muda Wali. Karena gobnyan geubeuet bak Abon Aziz. Abon Aziz nyoe geubeuet bak Abuya Muda Wali. Ha. Jadi lôn hana lôn mita karu deungon droeneuh gurée nyang mulia, lôn hormati droeneuh, droeneuh memang leubeh malem daripada lôn, lôn hormati, lôn teurimong peundapat droeneuh bék neupeuék lé, takot dosa gobnyan lôn teurimong insya Allah. Oke, siap. Meunoe, Teungku Jelita Santri. Jadi kasus itu kasus besar. Betul. Persoalan-persoalan yang besar. Jadi tidak layak direspon oleh geutanyoe nyang bukan cem-cem nyoe. Tidak layak. Tapi lôn siap. Kan betul. Lôn siap, Imam Bukhari, lôn siap menerima kan, menerima umpama jih dalil pat Abuya nyoe sesat, beudimé dalil beulam kitab. Ya, jadi, betul. Beulogis, bék mé dalil kan, Abuya Jamal ka ikheun keu Abuya Amran. Ureuëng nyan kan adék ngon abang nyan urusan keluarga. Itanyoe peuhak teuh. Tanyoe nyoe kiban singoh meunyoe uroe akhirat geukheun lé Abuya Muda Wali. Di donya barokon ka kheun aneuk lôn sesat. Tunggu dah. Nah. Tuan? Jadi meunoe, tujuan tanyoe nyoe mandum, ya kan? Betul, betul. Supaya bék karu-karu, bagaimana mempersatukan ulama di Aceh nyoe. Bék saling menuduh-menuduh. Lôn tanggapi bacut teuk bang, nyoe karab watée lôn éh kan. Ci neu-eu Teungku Imam Bukhari, di Aceh Utara, kiban watée geujak aneuk Abuya Muda Wali. Kon diterima dengan baik, ditolak, dipeugah spanduk lom. Kamoe inoe kiban weueh até. Seluruh Aceh ditolak Abuya. Tetapi coba lihat, MUI, Majelis Ulama Indonesia membenarkan Abuya. Habib Lutfi, bukan orang tidak alim mereka. Tetapi mereka itu membenarkan, memberi rekomendasi bahwa MPTT itu ndak sesat, ndak salah. Betul. Insan Kamil itu, Syekh Rohimuddin Insan Kamil lam YouTube geuseumeubeuet. Abuya tidak mengajarkan, baru membenarkan Abuya, Abuya baru membenarkan kitab Insan Kamil, sudah dikatakan sesat. Kenapa Syekh Rohimuddin, orang mengajarkan Insan Kamil dalam YouTube, mengajarkan kitab Futuhul Makkiyah, tidak dikatakan sesat? Allah, Okey, ureuëng siap. Malem Syekh Rohimuddin. Bacut. Yang bilang sesat tu. Okey, okey, betul. Boleh, boleh. Biarkan kami berbicara dengan Jeritan Santri. Yang peugah sesat tu. Le ulama nyang peugah Abuya sesat. Nyoe peugah, ci neupeugah peujujur. Contoh, contoh, contoh. Jih hana payah tapeugah Imam, ho ni Imam Bukhari hana payah tapeugah bak media. Okey. Meunoe, contoh je lôn peugah. Meusti nyang peugah sesat menurut droeneuh Abu Mudi. Okey, okey, okey. Meusti nyang peugah sesat Abu Mudi. Cocok, wajarkah retak geutanyoe tajak kritik Abu Mudi? Lôn hana pernah Abu Mudi. Lôn hana lôn kritik Abu Mudi. Ci neudeungoe jawaban lôn bak video. Okey. Kiban lôn jaweueb bunoe. Okey, okey. Lôn hana lôn peugah kan, peue beutôi Abu Mudi, Abu Amran nyoe sesat lagée Abu Mudi peugah, kita tidak membicarakan siapa yang mengatakan kepada Abuya sesat. Tetapi semua orang yang mengatakan kepada orang lain sesat, berarti ureuëng nyan galom seb ilmu pengetahuan. Coba kita kaji dulu. Pakon ulama-ulama nyang beuet di Mesir hana geupeusalah Abuya? Ci neujaweueb. Pakon Syekh Rohimuddin hana geupeusalah Abuya? Ureuëng beuet di Mesir geupeusalah. Man hadis Rasulullah kiban tahamal. Boleh, boleh, boleh. Hadis Rasulullah kiban tahamal. La tajtami ummati ala dalalah. Kiban tahamal hadis nyan. Kiban? La tajtami ummati ala dalalah. Ho tahamal hadis nyan. Ci neukheun arti jih. Peue makna jih arti nyan? Lôn hana muphom. Hai droeneuh ureuëng beuet. Hana muphom lôn, ci neukheun arti jih. Kan ci neukheun. Berarti meunoe-meunoe Teungku Jeritan Santri, jaroe 10 ya teuh ulée, kesimpulan jih, bék tabalah-balah fité, karena nyan meutamah timbul fitnah. Gara-gara tanyoe peugah fité, itina Abu Mudi, itina Abuya Amran. Dan Abuya Amran hana pernah rida geuh terhadap geutanyoe peugah fité gara-gara geutanyoe dihardik keluarga Abuya. Nyan su'ul adab geutanyoe ngon gurée. Jadi meunoe Teungku Jeritan Santri, maah jaroe 10 ya teuh ulée, cara bela gurée memang wajib. Bela gurée memang wajéb, tapi jangan salah cara dan gaya. Meunyoe geutanyoe terus-menerus tapeuék fiti-fiti nyoe, nyoe malah membuat Lôn koh aju ata droeneuh. Pat salah jawaban lôn bunoe, Teungku Imam Bukhari? Lôn koh aju. Pat salah lôn bela Abuya bunoe kon? Na lôn kheun Abu Mudi, na lôn kheun kritik, meunama Abu Mudi mantong, hana lôn sebutkan, lôn takzim keupada Abu Mudi. Gurée lôn keu Abu Mudi nyan. Karena lôn beuet bak murit Abu Mudi lom. Nyoe hai. Oke, bagaimana dengan, oke, Teungku cerita nanti adalah ureueng beuet mantek, ureueng muphom ileumèe. Ureueng muphom ileumèe. Depan. Jadi, bacut ju. Kemauan, kemauan nyang keudua, teuh aneuk murit Abuya, teuh aneuk murit Abu Mudi. Teuh nyang bahasa nyang meunoe, meunoe jadi tan santri. Ilôn meunoe ju jadi tan santri kan. Uroe nyoe watèe ipeugöt lé kameramen droeneuh, itanyong bak droeneuh. Peue geudeungoe jih seubut nan, iseubut nan Abu Mudi geupeugah Abuya Amran sesat. Nyan seubeutôi jih pertanyaan-pertanyaan yang jahil, yang bakhil. Tidak layak untuk dapat contoh kepada pertanyaan gob lagèe nyan. Makajih awak kamera lôn nyan dibaca pertanyaan gob. Kon gob nyan teuma nyoe, engkeu droeneuh hana lam babé. Geubaca pertanyaan awak blah deh. Ya, pertanyaan awak blah deh, karena awak blah deh meusindé that keu Abuya keunoe sabe. Ya, makanya awak nyan lagèe nyan. Jadi, lôn peugah, lôn hana lôn sebut nama Abu Mudi, karena lôn hormat, lôn takzim nyan gurèe lôn, nyan ulama, lôn akui. Ci droeneuh kalon bak video lôn nan. Hana lôn sebut nama Abu Mudi, hana lôn kheun keu ulama laén, tapi lôn cuman deungon lafaz umum. Peue makna jih? Supaya mangat ureueng nyoe bèk sabe-sabe jipeusalah Abuya. Memang Abuya dit na takheun keu Abuya, Abuya hana geubalah kheun. Ci neukalon, pajan na pernah Abuya geuteunak ulama laén, geupeusalah ulama laén? Hantom pernah. Abuya peugah peue bak kamoe? Mungkin ureueng nyan, jadi meunoe, meunoe jadi tan santri. Mungkin ureueng nyan golom paham. Jadi tan santri, deungoe bacut. Deungoe bacut lôn peugah. Jeuet, gurèe. Jeuet, gurèe. Lôn selaku ureueng nyang udeb bak media sampai detik nyoe belum pernah menyerang MPTT dan belum membenarkan pihak yang lain gara-gara MPTT. Ini perlu digarisbawahi. Alhamdulillah. Paham kira-kira? Su'ul adab geutanyoe sidroe santri bak tabela gurèe teutimbul fitnah, rhot maruah gurèe. Kiban cit tabeuet muta'lim muta'allim. Kiban neupeugah su'ul adab lôn bela Abuya? Ureueng nyoe tabela. Hai, meunoe, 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 meunoe jadi tan santri. Watèe neubela lé droeneuh Abuya Amran, seolah-olah Abuya Amran nyan salah. Nyang peureulèe neubela lé droeneuh. Padahai peue salah Abuya Amran nyang peureulèe nak bela lé droeneuh. Kiban bah lagèe nyan. Maksud droeneuh kiban na droeneuh? Nyan kamoe wéwét, nyan kamoe wéwét droeneuh. Bukan, lagèe tujuan bela Abuya Amran bukan. Hah? Boleh, boleh, boleh. Gurèe, gurèe. Jadi kan malam nyoe lôn lakèe bak droeneuh, coba tanyoe peugah haba, hati dengan hati, dengan dingin, bèk terburu-buru, bèk beungèh-beungèh, kan? Bèk beungèh-beungèh jih, beuh hati. Jinoe, boleh, jinoe, lôn bela, jinoe pertanyaan peue? Peue bunoe pertanyaan? Diki peugah peue beutôi Abu Amran nyoe sesat lagèe peugah Abu Mudi. Lôn hana lôn sindé, hana lôn peugah nama Abu Mudi. Lôn peugah siapa pun orang yang mengatakan saya bisa menjamin Abuya Amran nyoe hana sesat. MUI sudah memberi rekomendasi. Meunyoe beutôi Abuya Amran nyoe sesat, neutuléh bak rata media. Siap nyoe hai, takue nyoe dipancong siap. Meunyoe na bukti memang, MUI mengakui Abuya nyoe sesat, siap koh takue. Jeuet neurekam layar, neupeudong lam rumoh nyan. Kon haba cilek-cilek nyoe, kubela aneuk Abuya Muda Wali. Kubela aneuk Abuya Muda Wali lôn. Beutôi, beutôi, beutôi. Hai. Inan kucok ileumèe lôn. Di Aceh nyoe, inan cok ileumèe lôn. Droeneuh malém Imam Al-Bukhari. Deungoe lé, droeneuh malém. Hana payah boh jak contoh Azhari. Bak bela aneuk Abuya, hana meucéh droeneuh mandum ureueng. Berarti droeneuh Imam Bukhari berarti droen benci neuh keu Abuya. Beda dak fu. Ilôn hana lôn haba lagi. Iem droe kene. Droe ka hana ileumèe, hana muphom. Iem droe. Memang hana ileumèe. Inoe lôn peumeunteung. Gurèe Imam Bukhari, bèk takheun keu gob hana ileumèe. Karena watèe takheun keu gob na ileumèe. Makanya kah sombong that, hok keu Imam Bukhari, kah sombong that, kèe paman muda nyoe beuna soe lé kah. Bèk karu, lôn. Bèk sombong kah. Lôn, bèk karu. Bèk sombong kah. Muri, muri dah peugah haba ngon apa gampông hana muphom. Bèk beungèh, hai. Bèk beungèh. Jadi, gurèe Imam Bukhari kan, cit eu geuh, meunyoe geutanyoe ka takheun keu gob hana ileumèe, gob kon beungèh hi, maka jih bèk kheun-kheun gob na hana ileumèe. Walaupun tanyoe ka na ileumèe. Ha, leubeh gèt kan, bèk tapeusalah gob tanyoe. Kita tidak bagus menyalahkan orang lain. Oke. Ha. Lôn lagèe, jadi keumauan droeneuh kiban inoe Imam, gurèe Imam Al-Bukhari. Maksud jih, lôn iem. Jeuet, insya Allah lôn iem. Tu deh lah, tu deh lah. Beutôi, beutôi. Nyoe lôn tôp deh, watèe ka teulat, lôn pun na kegiatan lom singoh kan. Meunoe ka cukup lôn peucerita nanti kan. Lôn saboh kebanggaan, saboh kehormatan lôn peucerita, lôn peuhaba, lôn peuhaba ngon droe. Betul, betul. Geura nyoe lôn lakèe meu'ah geura. Bacut, neubi lôn peuhaba 5 minèt. Gurèe, malam singoh mantong lom jeuet. Nyoe watèe ka teulat jeuet. Jeuet, nibak nyang jroh. Meunoe nyang lôn peugah Teungku Jeritan Santri. Jaroe 10 ya tu ulèe, bèk gara-gara tapeugah fitnah, timbul fitnah bagi kalangan umat. Nyoe nyang penting that. Ya, meunan. Jeuet, jeuet. Ya, meunan. Jadi, kon masalah jak bri-bri aneuk mata, kon nyan. Karena dari pihak belah noe juga mampu mengorbitkan video-video model meunan. Bukan tidak mampu, tetapi hana geuteubiet video-video model meunan. Pakon? Karena untuk saling menghargai. Dari satu sisi, beliau juga alim ulama, di sisi yang lain juga alim ulama. Jadi, tanyoe hana layak tajak kritik masalah ada nyan. Nyang kritik, ya, peuté-peuté alim ulama yang punya kapasitas. Sementara geutanyoe kadang-kadang mubarih kitab hana jeuet tabaca. Nyang na carong keu bak bri-bri aneuk mata. Ya, jadi, tolong pengertian. Oke, siap. Cuman itu yang lôn sampaikan. Gurèe, lôn teumanyong saboh jeuet. Ya, silakan. Seandai jih droeneuh bak posisi lôn. Gurèe droeneuh nyoe dipeugah lé gob sesat. Droeneuh neuiem atau neubi jawaban meunyoe na ureueng teumanyong? Ci neujaweueb saboh. Nyan sagai mantong peurtanyaan terakhir. Tergantung siapa yang bilang sesat. Nyan, keu nyan. Nyan lagèe lôn peurtanyaan meunoe gon. Dipeugah lé Jeritan Santri. Hai. Dengar dulu. Yang bilang sesat siapa? Jika yang bilang sesat guru di atas gurumu, maka tidak layak kamu kritik. Paham kira-kira? Guru di atas gurumu. Lôn kiban mantong neupeugah Gurèe Imam Bukhari, lôn lakèe meu'ah beureuk that bak droeneuh. Meunyoe aneuk Abuya Muda Wali dipeuseusat, dipeusalah, soe mantong peugah jih, walaupun gobnyan nyoe ulama nyang peugah. Karena leubeh rayeuk Abuya Muda Wali lom, beuneugaréh lé droeneuh, leubeh rayeuk Abuya Muda Wali lom. Inoe di Aceh, mandum murid Abuya Muda Wali. Ureueng nyang kheun keu aneuk Abuya Muda Wali, tanda ureueng nyan peue? Hana adab lom deungon Abuya Muda Wali. Lôn hana lôn peugah keu abu nyoe abu jih, hana lôn peugah deungon lafaz umum. Ha, jadi, lôn hana ék lôn meudawa Teungku Imam Al-Bukhari. Contoh, contoh untuk meunoe. Boleh, boleh. Bacut tu cerita nanti. Andai kata misalnya Abu Tumin yang peugah, almarhum Abu Tumin yang peugah. Ya. Nyan droeneuh Abu Tumin, Allah maghfir lahu. Neudeungoe lé. Abu Tumin, Allah maghfir lahu, ka geuteupatkan bak teumpat nyang gèt di sisi Allah. Droeneuh ka neumé nan gobnyan. Droeneuh nyang adab. Itu contoh. Hai. Jadi, kitab yang kita baca, ya, kitab-kitab yang kita baca yang mandum ka almarhum ureueng. Apakah kita tidak layak menyebut nama Imam Syafi'i, Imam Malik? Ya, nyan kan mé keunan, bunoe kon peugah bi mé contoh. Maka jih, jadi nanti, dengar dulu. Dengar dulu. Lôn ka kubi watèe keudroe. Maka jih lôn peugah keu cerita tantri kan. Geutanyoe tidak layak, karena watèe ka berhadapan dengan ureueng-ureueng yang berilmu, pasti geutanyoe akan salah nyoe buet tu. Itu akui mantong. Ya. Karena nyoe media, cerita nanti. Nyoe media. Imam Bukhari nyoe. Hek that Imam Bukhari nyoe, han geubi nyang peugah haba, beugèt nyang sabe. Ka, okey, silahkan neupeugah haba. Nyang bèk neupeugah, ata peugah, Abuya Muda Wali nyan adalah ulama yang paling besar. Hana payah neupeugah, nyan si ata ka pasti. Semua orang tahu. Sanad Abuya Muda Wali nyan mandum trok bak Rasulullah. Okey. Sementara droeneuh, Lôn memang kon ulama lôn. Maka jih tidak layak saya kritik. Meunoe, meunoe, meunoe. Geutanyoe kira-kira nyang hana fa, bèk hawa sipak bola penalti, takot roh ilôn lam gondron tu. Meunyoe kira-kira hana tu, bèk tarik ikôt dalam lomba suara. Okey, paham kira-kira? Lôn lakèe idin. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Ka geuplueng. Ya, hana lôn plueng, hana lôn plueng, lôn, hana lôn plueng. Hana lôn plueng. Oh, hana lôn plueng. Ka bagah that, neukheun assalamualaikum, hana meurumpok lôn jaweueb lom. Hana lôn plueng, lôn preh lôn jaweueb saleuem. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, yang mulia. Kaget, syedara-syedara lôn macam-macam dong kan. Jadi lôn lakèe izin cit nyoe ka teulat baterai HP pun ka jih. Nyoe baru malam nyoe lôn teugon live nyan secara langsung. Lagèe idin. Toh meuti. Meuti hom, toh meuti.